Lefisie figir so bann biye de bank, me sa ve osi dir anleve kelkin ki figir deza so biye, nespa? Non, parski zot pe plan pou met enn biye 5000 la. Koumsa ki nou al dan sa sans la. E mo espere bann kestion parlimanter vini le 16 oktob, bann kamarad de lopozision fer zot travay kom il se dwa. E si zot fer zot travay kom il se dwa, bann informasion la pou sorti, seki nou ve dir. E sak fwa Linion dir enn zafer, Linion pa dir li o azar, Linion fini fer enn travay, fini avoy let, fini al fer bann travay la o prealab, setadir an amon, apre lerla nou vinn koze. Pa zis koze.